Guys, may adlaw guys. Oh. Durupit rin guys. Gwapo kayo. Patuyo ka dito ta. Patong likod ta. Gwapo kayo guys. Oh. Naingani po guys. Si Busing Gisunang o si Katipunan. Mga nata. Pasensya na guys. Ligunon pa ni guys. Shout out po no. Sir Noel Dongke. Naingani guys. Durupit rin. Gwapo kayo no. Shout out po ta, Busing Tribunal. Kapalit sa tuwag large white no, dahil sa Negros. Sir Captain Frank Bandi. Shout out po. Okay, palakwa, patuyo ka. Mga lang, sige, palakwa na isa. Patuyo ka, patuyo ka. Para guys, okay na ta.